Cangé nggak gaul kali, Ci. Coba bicara apa ya? Nunjuknya tuh kayak anjir. Apa yo lah munyi? Anjir itu kata imbuhan, Lé, anjir. Oh, berarti yang mani mau belanja beli nasi, dot maimbuh, oh anjir, anjir. Belanja, ya, ci nak buduh, pas. Karena rumah sakit jiwa di Bangli. Pas. Karena hanya sesama nak buduh ngidang orto. Pas. Uling tuni dia aja cang orto. Cang. Gitu dah, ini orang ci buduh, ci ngaé kan. Mending kini mau balik nak buduh. Warung Datin Dirah. Apa Warung Datin Dirah? Tuh warung. Warung tuh. Tuh madan warung 20 jam 4. 20 jam 2, 2, 20, 2. 24 jam. Bantal Sumping. Wisuda apa? Wisuda. Aja, sing nawang apa? Jet, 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 gitu, suwun artén. Artén. Aja, sing nawang apa? Wah, ini VIP nih penonton. Ya, pat-pat aja deh ini. Né sik kaja, né kuda kalah matajen. Adi ngeseng ke tu udang-udang ah. Be udang-udang ah. Aja. Udang. Aja ngelah, nak kena. Kuang kemo, kuang, kuang kemo. Kuang kemo. seseh kan. Pang kuda benain dia ngeseh. Bes liu kalah. Jangan, karena mencerminkan cita-cita. Iya. Baca masalah yang di bondres, yang di paranormal. Wih. Icang nebak cita-citané makejang nawang cang. Nah, coba. Ané sing kelod. Oh. Wah, yén to kayang kelih pasti dadi jero bendésa. Woi, tepuk tangan buat jero bendésa. Ini gigisan nak nunjuk teman tuh peninggalan nak cenah. Tawang sangkal dadi jero bendésa. Adi. Asal buat udeng-udengané neteh alis. Jero bendésa. Oh, gitu. Yén ané dajanan. Dajanan. Jelas. Engkén. Kelian pekaseh. Aduh. Ané terus ngabot tas ngurus-ngurusan iya. Si catetan ané nunggak-nunggak iya tuh. Oh, gitu. Yén ané dajanan. Nah, karena né bodi tegak. Oh, udeng di jalan misi apa songket. Songket. Bordir. Kan. Udeng songket yang sebang nih cara songket kabel. Yén né, kayang kelih pasti dadi polisi. Woi, polisi, tepuk tangan lu polisi tuh. Mana ini, ini jenis ini? Ini jelas. Apa? Yén to polisi ya di dajanan jelas. Apa? Maling. Tadi gede orang maling. Protes sama dia. Maling. Demen dadi maling, ya. Iya, ya harus demen dadi maling. Eh, jelek maling, cuma wagin. Iya, ini orang maling jelek. Awak bisa dibilang kemod. Eh, maling tuh sing jelek. Mah? Iya, ada luung maling, sing ngaé-ngaé kan. Ané kéngkén madan ngemaling. Ané iya. Kadén ci ané ngemak gelah timpal. Mah? Yén to sing ngemaling, to madan tindakan kriminal. Mah? Tapi yang cara Gus ini dadi maling cita-cita yang paling mulia. Karena ada bacakan di madan maling maguna nih, kéngkén madan maling maguna. Kéngkén. Ngemaling kelacuran anak, yén ada anak lacur, ajain dia berbisnis agar bisa menjadi orang sukses. Oke. Nih, iya demen ngemaling gigin timpal pasti. Karena asal orahin kena. Tuh gigin. Udah, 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 langsung setruk. Oh, itu mana maling maguna gitu. Maguna ada itu. Selain itu, ada wé. Apa? Maling maguna. Ada. Apa? Ngemaling sebet anak. Yén ada nak sebet, hibur, ya pang nyak kedék, pang lupa dengan kesedihannya, itu adalah cita-cita yang luar biasa. Regu sing tepuk tangan dulu sareng Gus niki sareng sami. Ya, benar. Itu hebat penawang ki. Hebat. Ya, ya, ini pekasihan diskusi tuh. Ingin. Nyendogen konen mayah yéh nih. Perairan dijo nih sing lancar. Ah, gitu, koordinasi ya bendésa gitu. Kéné, boy, hebat dijo kadéné ngadu raya. Wih. Di daerah setelah Sabtu. Apa? Minggu. Minggu. Berubah tuh. Sing. Ini madan Pura Dalem Sakena. Saken. Apa? Saken. Sakeneng dong. Nih, ini Pura Dalem Saken. Sakena, gitu tulisnya bisa. Apa? Sakena. Nih mau kéweh baca jelema sing ada bener. Nanti. Eh, ci apa orang? Sakena. Ci? Saken. Ci uli ja? Negara. Nih. Denpasar. Lah masih ada perangkat. Bangli paling bener. Apa? Pura Dalem Sakenan. Sakena. Itu gitu bisa tepuk Sakena gitu. Lah misi N duréné. Oh, kenduin jak bunga jepun berarti. Yang penting peragaan awak ngorah Sakena daripada yo Denpasar. Iya. Saken. Ternyata di Denpasar nungkak-nungkak ngomong. Tadi gitu. Sing nak Negara mah Negara Sakena, peragaan gedé. Peragaan gedé. Yo, Sakena sih peragaan Saken. Agak sih kéné Purdal Saken. Sombong ini di cang lah Saken. Nyet, Saken. Cang lah Pura Saken, dini ada Saken, cang itu ada Saken. Oh, ini lah Saken, Saken gitu kan ingat. Saken itu merek AC. Ada Saken, ada Saken, ada aneh bojog. Ah, bojognya merek Sanken. Sing, AC mereknya bojog, eh. AC mereknya Sanken gitu. Tuh, Bu, yuk, Saken, Saken, Sakena, itu Sakena, ah. Tuh, Bu, Saken. Tuh. Oh, ini biar Sakeneng jadi nambah. Nambah, eh. Mari yang sakit orang perang kata apa? Biasa. Apa? Empat. Oh, keempat. Oh, ini apa aja, iya, no? Dia nak mau tabrakan? Tabrakan. Tabrak depin. Iya. Depin nak matabrak. Waduh, lamun nak matabrakan tuh tulungin tuh depin. Masa ya nyana jeder kesek-kesek nak depin gitu. Ini nak depin tuh apa? Depin tuh apa? Depin, tuh depin. Depin tuh apa? Depin, depin nyuh, ada depin kayu, depin rab. Eh, lu kan gitu, yo. Ya, lu nak matabrakan depin. Ya, nak matabrakan tuh makapluk sing depin. Sing depin, depin kan yo kene yo. Kata kesek-kesek. Oh, begitu. Depin, depin, gitu depin. Oh, yo kesek-kesek depin motor. Sing. Oh, depin seng, depin seng. Sing. Tuh sing apa depin? Oh, sing. Sing, sing, sing. Sing apa? Eh, sing, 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 sing janger no. Adi sing, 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 sing janger. Sing, sing. Eh, nak Negara sing bisa ngerasing. Menurut contoh. Sing, sing yang di Negara itu mulu cara eh yo. Men depen tuh. Dep, dep. Dep, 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 dep apa? Depen, depen tadi i, i. Oh, depin. Ah, tuh, Bu. Oh, diemin gitu aja ngomong cok ribet kali. Diemin, diemin, yuk bisa ora depin, diemin cuk. Ini parahan. Tuh, Bu. Ya diemin cuk nyanan setrum ya. Ada. Adi bocok diemin. Nggak gitu maksudnya. Orang ini nggak gaul kali sih. Saya cuma berbicara fakta kan nih. Nggak gitu maksudnya. Eh, kalau cuk tuh, cuk, cuk, kawan. Hai kawan, hai cuk. Oh, yang di Denpasar gitu bahasanya. Oh, yang di Denpasar cuk tuh kawan artinya. Oh, berarti cai berkawan aja cuk. Sing aja jelema. Enggak, aku bilangin ke nih, aku bilangin ke. Nyén ke tuh. Cai galar dan jadi ke dia. Ada galar, ponal, sing adu mani ke. Ke itu, eh. Ke itu apa nih, Ben? Gini, gini, kalau aku bilangin kamu, kamu itu ke. Itu. Orang cang galar. Udah, kalau mau nyebutin kamu itu ke. Oh. Ingin, ingin. Ke. Kene lah, lamun ngora kamu tuh ke gitu, gitu. Si yo. Oh ya, ora ci tuh ke. Ke. Ah, itu nang ngomong. Oh, iya. Oh, berarti yang kamu ke. Oh, berarti yang orang itu kamu ya? Itu ke ya? Ya. Oh. Itu ke. Itu. Pokoknya iya. Bisa aku nih, nah, itu ke. Nggak gitu, jangan deh semua. Terlalu cepet tuh, Cuk. Oh, sing ada ngejuk di ini. Sing ada nak ngomong kencuk di ini. Enggak, artinya pelan-pelan ini dikit. Pelan-pelan itu ke ya. Oh. Itu ke ya. Oh, macam itu Bu Jumah nih takutnya. Berarti ke itu kamu. Yang cuk tuh? Kawan. Kawan. Oh, berarti yang, "Hai kawan." Hai cuk. Hai kawan-kawan. Hai cuk, cuk. Adi cucu, Raden. Berarti sanggahne di beden penjor tuh. Oh, nih, nih, nih. Ah, nih, nih. Sanggah, sanggah kawan-kawan ada. Adi, yo. Men sanggah cucu tuh. Berarti mangku nih, kewah. Inggih. Memantra ditu len mantrane. Inggih, inggih. Om Ratu Betara sane malingga malinggih kiri-kiri sanggah kawan-kawan. Saut Ida Betara. Inggih. Lagi santai, kawan. Mula jenek gitu bahasa iya. Berarti yang kamu kawan, kamu kawan, cuk ke, cuk ke. Namun kawan kamu kecu, kecu. Cucu ke, cucu, cuk. Cuk ke, cuk, kecu, kecu, kecu. Eh, lamun kecuk tuh kan ada di bakso tuh misi kecuk ABC. Kecap. Dulu kecu lo kan dari pasar. Eh, di mana ini? Di Badung nih. Mudah sing di Denpasar, Po. Ini sing ada nak sama kawan-kawan. Sing ada. Eh, aku aja udah punya nih. Sakenan aku juga punya di Denpasar, saken. Mah, baru mau sakenan dia keren. Kubayo. Ajan, awal cila. Timbang sakena awak lah. Apa? Eh, sakiri. Terus sakanan. Cicing. Awak nak bisa, Mas, ya. Eh, yang munyi sakenan di Denpasar mah. Iya. Iya sih. Kene yang nak gitu ngomong. Kene, kene. Iya, pek gede nih, si pek gede sing kebeng gitu. Sing pek gede sing kebeng. Ah. Bah, Pas apa, men? Berarti yang pensiun ke bank. Sing. Kéné, kéné. Jangan paksa gini. Nih, sing kéto, ci jorok kan ciné. Yén sing pék gedé, sing kebing. Berarti ini jenik kebing ya. Ci sing kan lali kesakén kéto, Ci. Inggih. Yén kéto, yén sing pék gedé, sing kebang, nak kéto. Oh, kéto aja ngomong, jangan misi pék gedé, sing kebing. Aja. Nah, itu kéto bahasa di, apa adané di Sakén. Cara awak nak ngomong kéné, "Yé, pék gedé, yé, sing pék gedé, sing jak kebang, boy." Kéto, yén si awak. Tegas. Yén cara si yo baru ragu-ragu. Adi? Oh, kéné awak belanja gemuk. Kenapa belanja, Bu? Beli apa, Gus? Beli mie. Eh, beli mie, oh, kéto. Sing mie né dadi amah to, kéto. To Bu Mio, kéto. Sing Mio kan sepeda motor to, Bu. To Bu Gus beli Mio, kéto. Sing Vario no, kéto. Eh, cai to melengah. Dagangé nak matakon balik, jaci to. Sing emang sepeda motor. Yén dagang matakon balik kan teras bedan. Sing kéto matakon biar kenci, contoh cang dadi dagang, ci dadi pembeli. Nah, Pak, belanja. Beli apa, Gus? Beli mie. Beli Mio. Iya, mie. Né bocah matakon beli Mio. Yén Mio mah melungguh bungut awak. Sing kéto maksudné cang matakon, ci beli apa? Beli mie. Tuh bocah matakon beli Mio. Sing. Eh, tanda tanya né beli Mio. Sing Vario no, Vario. Ini, ini, ini lu. Ki, apa ki bertengkarin sini nggak rumah lu kali ini? Duduknya tuh, Ki. Kecil, kecil. Lu, lu beli mie. Cang matakon beli Mio. Beli kalau cang matakon. Ci nyautin kéto. Oh. Beli Mio. Oh. Oh, iya, keliru, nah. Oh, kan? Adi cang beli dia. Ci cara ci ngomong, boy, salah, betul. Adi ya? Keliru yang salah kan sing dadi perbaiki. Oh. Keliru né. Keliru, ya? Keliru dadi perbaiki. Meli Mio. Oh. Tuh, itu carané. Man? Carané, O né, tuh di belakang jang, di depan jang. Contoh, eh? Contoh, Mé. Pak, belanja. Beli apa, Gus? Ada lu ngapa kan, Jay? Lah? Anyut sugenesin. Tuh kan Badung kan. Mesti Badung yang lah sing cari. Baca ide bakal ke Badung, Cio. Wah, sila bukan ke pasar, Cio. Nah, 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 anggap geng lah. Aja, anggap. Pak, belanja. Beli apa, Gus? Beli mie. Oh, meli mie. Ah, itu benar dia aja, oh. Oh, meli mie. Bila perlu bungut iya silih. Nggih. Oh, meli mie. Oh, berarti yang meli mie, oh. Oh, mie, salah. Oh, meli mie. Nah. Oh, ini di depan, Jang. Depan apa? Oh, meli mie. Makasih, Dok. Oke. Eh, ternyata pintar kali cuknya ini, anjir. Apa anjir? Tuh, anjir. Yang gedé. Tuh, banjir, ada lengah. Anjir, tuh, apa? Yo lah munyi. Anjir itu kata imbuhan, lé, anjir. Oh, berarti yang mani mau belanja beli nasi, dot maimbuh, oh, anjir, anjir. Belanja, aneh. Pokoknya anjir tuh maimbuh. Kata imbuhan, kata, kata, kata. Kata, kata. Oh, kata mani ini kena. Bul, bul, gitu tuh, Bu. Anjir, anjir, gitu. Tuh kata, kata, kata. Tuh, Bu, makanya. Oh, berarti yang O ini pindahan ke depan, oh, beli mie. Tuh. Nah. Oh, iya, nyak beli mie. Beli apa? Beli soto lah, Mas. Pindahan ke depan. Oke, ya. Beli apa, Gus? Beli soto. Oh, beli Oh, meli sot. Oh, meli sot. Sot, sot. Sot, sot, upo drawa. Sot ké, nggak mau. Ké itu. Masanya, Pak, meli apa? Iki cara ngomong tuh. Pak, belanja. Pak, belanja. Meli apa, Gus? Meli soto. Oh, meli sot. Sing, soto. Oh, sot. Mau, Cuk. Oh, iya, nyak meli soto, meli ke dealer lantas. Oh. Meli apa, Gus? Meli motor. Motor apa? Motor Vario. Oh, Pari. Eh, cara. Nah, sing dadi, oh, di Bangli itu pindahan ke depan. Tadi gitu. Karena itu merupakan ciri khas daerah. Oh. Karena di Bangli itu simpel-simpel, sing demen ruwet. Iya, iya, iya. Asal ngomong tetep akhirane, oh, pangaluan ngurto. Adi? Contoh, oh. Cara cang mai ngigel, takutnya ke pisagane. Iya. Deh, deh galar nih, oh. Kang ngigel, oh. Kemunggu di Pura Dalem Sakenan lo, Calonarang lo, Tiponal milu lo, ajak I Cedok lo, cepok ke cang nyawab. Iya. Oh, oh, oh. Nang jalan, sing perlu mareren cang orto. Bener, bud itu daping rumah sakit jiwa. Iya. Karena 5 detik ke ngomong jak, ya langsung buduh. Pede galar lo, kal ngigel, kemunggu, Pura Dalem Sakenan lo. Oh, oh, oh. Hah, oh, hah, oh, cai. Mula, mula nak buduh-buduh kayak gitu. Ih, ini orang Cina buduh-buduh. Iban, Bu. Di Bangli orang Cina buduh. Men di rumah sakit jiwa. Di Bangli. Duh, suba hanya sesama orang gila yang bisa berkomunikasi. Makanya itu ja. Oh, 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 oh. Oh. Engken, engken. Sesama orang gila bisa berkomunikasi. Oh, artinya sesama orang gila yang bisa berkomunikasi. Pas. Cang anggap ci nak buduh. Pas. Karena rumah sakit jiwa di Bangli. Pas. Karena hanya sesama nak buduh ngidang orto. Pas. Uling tuni nyén ajak cang orto. Cang. Nah, sing apa? Berarti awak buduh. Buduh. Nih, dini buin buduhan konyangan. Itu dah nih orang ci buduh, ci ngaé kan. Mending kini balik nak buduh. Makanya, tapi itu dah nih buduh, buduh sing buduh balik nak buduh. Man. Buduh ngelarang yadnya. Saja. Kene. Buduh kini Ida Sang Hyang Widi Wasa. Benar. Sangkal. Cik, waduh. Cicak main-main, siapa, Cik? Eh, seken nih awak orang seken nih, yo. Iya. Mani puan nih, aduh, nak melaib, milu melaib. Aduh. Cara dugun di Negara kan nak melaib. Awak bakal ngoyong kene depan kita. Eh, itu nak gempa, nak, nak. Cai. Bisa beli itu nang kejutin aku. Aja lah yang melaib nanang enceh tuh. Bu seken padahal kalau mesuah filosofi. Buku muyak Sang Hyang Widi melaib. Ada nak adu gempa. Duh, bebuduh di Ida Betara sana, paling kalengah nepuk di Ida Betara di jeroan. Oh. Engke ci sing ngerti. Weh, warung dating dira. Apa warung dating dira? Tuh warung. Tuh warung tuh. Tuh madan warung 20 jam 4. 20 jam 2, 22. 24 jam. Adi sekerja sih kita ngomong gitu. Makanya dua, kita tamat gumi dini. 4 jam. Oh, di joben dini ngalih, di Munggu ki ada tuh. Punyan tiing tunggu di samping punyan jepol. Dini ki ada. Sing tawang ci tunjang. Ci tunjang apa? Oh, sing dekorasi tuh, Non. Tuh, bune misi bun-buna. Apa bun-buna? Tuh, bun-buna tuh. Pong yo. Eh, nak dekorasi dini di Munggu ni nama kejar nak duag-duag. Adi duag engken. Iya, kenapa misi punyan tiing? Kenapa? Ini pinaka ada filosofi nih. Nah, coba, kenapa misi punyan tiing bisa do tiing lonjor-lonjor gitu? Tuh. Kenapa nganggon punyan tiing? Oh. Karena petapan tiing yang dimelah. Oh. Banyak memiliki ruas, ada tingkat-tingkatan kehidupan dari rendah sampai atas, tetapi ketika berada di atas, tidak pernah lupa untuk menengok ke bawah. Bos ruwet tuh. Ada ruwet orang sini. Abang malu ya tepuk tangan. Yang bagi awak bos ruwet jawaban tuh misi ruas menoleh ke bawah. Kenapa tiing dan elonjor? Kenapa? Yen tiing ijong itu sing nyandang alih. Bos liu. Oh, ne, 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 ne. Kenapa misi punyan gedang? Bisa do kambak tuh. Eh, kenapa nak Calonarang misi punyan gedang? Oh. Ini filosofi bo dangkal saja nih. Oh. Kenapa nak Calonarang misi nganggo punyan gedang? Oh. Karena gedang itu mensimbolkan yang namanya gedang renteng, renteng itu artinya renta, renta itu artinya tua. Cerita Calonarang itu adalah cerita yang tertua di Bali yang pakai kita pedoman hidup di masa sekarang. Wis, wayah. Wayah, kenapa punyan gedang ben sado kambang? Kenapa? Karena sing maan ngalih bungkil. Makanya sabar. Dan ini buah, kenapa sing misi buah? Kenapa? Buah mau jukut. Ci pocong. Ini Calonarang apa silat jadi ini? Tuh, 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 tuh. Kenapa nganggo karpet ini? Misi itu. Gede. Kenapa karpetnya persegi panjang? Ini mensimbolkan manah atau keneh-keneh semetoné dini makejang. Oh. Kenapa karpetnya persegi panjang? Oh. Ketika iraga nedunang Ida Betara napak pertiwi, pangelah pepineh ané lantang, da bawak ngaba pepineh. Wis, wah, iya. Kenapa Calonarang dini misi sandal? Do jero mangku, sapi ngeles. Jero mangku duwé. Do madué jero mangku. Ci ada ci matakon jelék karo dongkang kajeng Klion. Aja nika sandal merek sport. Sport. Duh, makanya macem-macem dini gumi ané mulung lestariang seni lan budaya Bali. Saja. Makanya tatanan itu di, apa namanya, dibuat semeriah mungkin. Oh, boleh lah, dekorasi ya. Dekorasi hebat. Oh, misi api-api. Selain menggunakan penjor bahan alami, juga ada penjor yang dari bahan ilmiah nih. Tuh lampu ada itu penjor. Ada nak penjor masih ini makanya. Tuh macam-macam. Ada. Ini bumi Guru. Iya, nggak? Aduh, enggak aja bumi Guru. Ondé. Enggak, enggak, kan? Ondé Guru. Ondé. Oh, nak tuh kan biasa anti-anti asal Calonarang. Cicing sakit kono ada arah guru, bumi gerubuk. Cing orang wis ngai-ngai pinjem Calonarang ke jam 6 koné. Apa di muka pekan. Awas sih tidak mulai. Pekan apa? Pekan Badung. Ada di Denpasar. Ya sing lah. Ingat lah, uliang lah pekan nak enak. Lu mau ngomong apa sih juari nak Badung emang ide yuk pekan. Lalu, ini mau guna gue banjir. Iya. Bencana tuh, mah. Oh, bencana. Oh, kabenca panas dalam pekan Badung ini mem cia tengok. Borin bencana, cicing doang. Yo, bu, guntur menyurutkan banjir. Hah? Yo, menyurutkan banjir. Tadi? Bu, ngelah alat, yo. Alat apa? Alat menyurutkan banjir. Diredam banjir. Ini, Bu, yo. Apa alat main jani? Pang sing hujan. Sing hujan. Oh. Saya ngelah alat peredam banjir. Oh, sing peredam banjir adané to. Men? Yén to alat to adané memberikan semangat. Oh, memberikan semangat. Oh, benar, dukun to bergotong royong masyarakat di ditu. Adi? Di Denpasar. Oh, ngedas-ngedas dia. Wih, tumben apa kencit mekinyukan gitu? Tuh megola deh. Megola. Duh, duh, oh, ais, ais, ais. Ada yang bu, ya na ulung. Tuh, bu, tuh. Cit, apa mekinyukan cit aneh? Tuh, gitu tuh. Sini tuh 11-12 jangan ngomong gitu. Bumi mula tengah dini. Ngancan-ngancan tengah. Tadi gitu. Nih kan, pemaseka nih. Seka besik pemulih. Sing ada nama pamit jani. Pamit nang ngantosan Ida Betara, tedun napak pertiwi. Sing ada nama pamit, aku misi penyengker tuh, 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 tuh. Nih, ini tengah tepung nang misi, oh. Ndih, ndih. Ndih, ndih api. Ndih, ndih heng dok, ndih heng. Eh, tuh. Tenget. Bosok jero mangku kan kari kelihatan dikit. Jadi punten ngenten. Kari cokor manten. Cokor-cokor manten kelihatan jero mangku. Syukur, syukur. Si Bali nak gumi cenget pada wajib. Sangkal ibu Calonarang nak gumi cenget. Enggak tuh macam-macam. Biasa tuh, tuh heran. Eh, Calonarang, apalagi cerita serem keton nepuk cinding nih. Eh, sekan dugané cah mulih uli Calonarang nepukin api di luar. Mara nepukin api ke becigelah. Aja awak uli ibi yo. Ibi mulih uli Calonarang. Ibi kan di Gianyar mulih. Hah? Awak wis setengah bani mulih ke Negara. Tadi ya? Uli di tongos pentas di Gianyar neked di Negara liu gati nepukin ndiha. Né buin paling tenget di Kediri. Iya. Kan baru ngelantas sepeda motor. Siap, ketung ndih barak ngoyong awak ini. Nih, asan-asan di barak ini sedang bahaya gitu. Begitu? Begitu benjeng buin lekas, siap, agak nguning-nguninga. Begitu, berjalan awak adeng-adeng, siap. Ces, ya begitu tadi ijo ngebut awak, siap. Pakai pelan. Itu lagu stopan ada nih. Makanya lu macam-macam. Nah, jadi orang dugané cah mulih uli Calonarang nepukin api di duur rumah, eh. Ini gedé. Gedé ati. Majan. Aku ndihan, ndihan. Sing. Lihat, lihat. Sing. Men. Nak kebakaran. Sing itu besalai cang sing bedik sing nyang jak api-api gitu. Tadi. Woi. Mecil api biasa. Cang lagi bukti nih. Apa? Ci ngaku bani mecil api, cang lagi bukti. Bukti? Kén api bani pecil ci, né pecil ci. Tenang, tenang. Oh, lampu no. Coba. Api diseken. Nah. Ci songong marang nepuk api ngomong tuh. Tuh, tuh. Bungut ia cedera uli apa? Ya apa? Nama api. Tuh, itu dah. Macam-macam. Yo, di sini tuh, Bang, yo, gak ada yang membuktikan. Saja. Ya, jangan dot bukti nyata, gitu. Nah. Ya, dia seken bani nguda api. Oh. Wah. Kalau bakti né, cang, cedok. Wih, seken ya? Seken. Yén awak, yén ia bani ngisi api, bénjep kupain. Apa? Pupuk jali. Bayah pupuk jali dong. Aduh, emping ada cek, ia bani. Yén suba jero mangku dini ngora bani ngisi api. Oh, tukang pijet nih. Oh, mara andus. Mara andus mau ngelaib kali bani nguda api, cio. Siap, siap. Wih. Dija pijet, Pak? Pang kerén. Oh, pang kerén, kan? Oh, pang kerén. Nih. Nih, koné pecil, nih. Nih, kok bani? Coba ngerti yo, api, Cil. Pilih. Nih. Nih. Cil. Woi. Gamelan, gamelan, ipong aénga. Tulung tung tung tung, tung tung tung, tulung tung tung tung. Cimpung, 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 Cak, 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 cak. Tolong, Bang, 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 Bang. Asik. Hai. Yang ini gamelané lén cara apa? Kéné latu-latu yu pun gitu. Apa alis apa? Gigi cai jo. Nih, nih, nih. Nih. Ini sansing. Wun. Wun, wun. Ay, ay, nyam, wun. Ini wun, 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 wun. Cara apa, Kak? Itu nih, ibarat sing apa? Mama, mama, ah. Ijo melajah gitu dong. Wah, ih, penuh kan sirus yang wah. Ci baru belajar api, mau tuh bisa terus, Ci. Yo, ngilang panas tuh tinggalin nemuan belum gitu. Ci, aman, aman ya, aman. Aman. Oh, bagian dari trik. Oh, yang sing trik lecek ya. Bagian dari trik, kan tinggalin nang bupun. Weh, tapi ae. Aja. Angkala yang cang orang cara Cina, hah? Dia misinya aja api. Iya, dong. Api itu kita yang mengendalikan, lebih berat mengendalikan api yang berada di dalam diri sendiri. Oh. Wah, iya, iya. Biasanya cedok ngomong mundur, nak tepuk tangan nih, ibu dia ngalih jaja. Sing jaja sosis tuh. Mana apa tuh? Sosis bisa ibu nih melayu gitu tuh, takut dagang sosis mau tutup. Angkal malu nam melayu. Ibu angkat sing dini bisa, Bu. Pun bisa tuh ibu kalau curang kali ngono. Mobil kok paling gigi sih ya? Mau nak mentik ban-iban. Dinya kecuali. Wah, tuh nih jani lantas. Di. Ini malu. Riki, sumber air punapi nggih? Pam napi bor nggih? Sumur bor napi pam? Sumur biasa. Hah? Sanyo, Sanyo. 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 Oh, Sanyo dini. Nggih. Ayo cang bedak di sore ye. Kadén cang sing ngalih apa? Itu penetral yo. Apa? Suwun pelayanan api harus bang ye. Harus bang ye. Benar. Ih, karena kelian pekaseh yang ye. Ada yang sibuk kelian pekaseh tuh. Aja. Eh, Di. Apa, Pal? Kasih gedé. Engké, Pal. Eh, raga kan nak maan tugas. Oh, tugas apa? Ada nih raga dini di jagat Medang Kemulan. Oh. Ngiring sapa marang ida? Cira. Saya suka. Waduh, Kondé ngoraha suba teka. Duh, Ji. Tangkil, tangkil. Terus, terus, terus. Mau mangan perlu terus. Oh, iya. Plong, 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 plong. Rasa jaya, lama-lama. Siaga-siaga iban ciné. Adi gedé, Cai. Gusti Patih ini galar gedé. Di Medang Kemulan. Eh, Patih sekali. Eh, nak ditulisan di pamflet, Patih latah gitu, Cai. Patih lebih gigi. Cai cang beseken-seken nangkilin cai nengok. Oh, iya. Apa tuh, Cai? Patih stroke nih orang. Ya, kita patih gede parane. Anti aku meter. Apa anti aku meter? Tawang aja aku meter nih, Ci. Maling nih, nih. Sang Hyang Kawan-kawan. Ci, betawa ci timpal kali ya, ci kalen ci lagi ke puri ci, ci ngai-ngai. Ah, janak benih gitu, raos ibi. Oke. Paman parakal jatlu galar konal cedok. Man tangkil yang semengan. Begitu? Nah, ring linggih itu Rakryan Patih Janapati. Hah? Apa iraga ada dini di Medang Kemulan, nak mula dadi rakyat biasa. Aja. Mapan maan lantas ngayah jani di puri, ngiring sapamargane Ida Gusti Patih. Hah? Do celeman. Apa celeman tu? Do ngelén-ngelén, asal semengan udah tangkil, pas semengin tangkil. Benar, bila perlu mun siap makeruyuk, suba neked di puri. Oh, gitu. Oh, makanya jani lan kemo sebelum apa namanya tu? Nah, ini kasih tawang, Cang. Banyak takonin. Banyak takonin. Apa lah ini penting? Aduh, kasih tawang orang tangkil kan, Cang. Wah, ya sama kan ulah enak makin juru muncul mari kalang. Ih, syu. Misi apa api ni, sini. Cik, ada bungut sana mantap. Walu mati. Oneng. Sing tu satuan lemah. Baik, baik, baik. Bener kan? Oh, tinggal saja di